Ministério Interior Hamutuk Hopenti Eli halo avaliação ba serviço nebe maka halo ona ia tinan rihun rua ronulu resin rua. Iha bibang ne Vice-Ministro Interior Antonio Armindo ba jornalista ia Centro Formação Polícia Comoro sexta nedehan aktividade ne Ministro Interior ne halo avaliação ba serviço tomak nebe maka halo ia tinan rihun rua ronulu resin rua hodi harene progresu no apresenta mosnia desafio. Aktividade di Dakohine, aktividade di Ministério Interior yang halo avaliação pa serviço tomak nebe maka kita halo ia 2022 sen yang harene progresu sira apresenta progresu sen nebe maka sira halo pois apresenta mos desafio nebe maka sira iha imprenta e depois sira po recomendações ba hotu o inside ma kita bela halo di akliu iha 2023. Nunemos komando geral PNTL Komisario Polisia Faustino da Costa hateten encontro ne objetivo halo avaliação Ministério Interior nian tambane mak PNTL mos hola parte. Komandante PNTL ne hateten sira mos detekta desafio nebe mak hasoru mak prosesu akizasaun no tenderizasaun tardi. Reverenciana Pinto, STL News.